Yog koj tau los pom kuv daim video 2025 no lawm pab share na, sawv daws pom kom koj thiaj li muaj hmoo txais tos yam zoo zoo nyob rau 2025 no na. Nyob zoo ib tsoom kwv tij, los sis tsoom phooj ywg txhua tus. Nyob rau hnub no ces kuv tshaj pom ho xov xwm yom, nws pab kaj nyob rau tim Thaib tuaj yom, nyob rau xyoo 2025 no mas ces lawv yuav muab txoj cai hais tias poj niam ntiav txiv neej no na. Poj niam ntiav txiv neej no na. Es yog li ntawd kuv coj nej peb mus saib ces tau. จะร้องไห้ทำไมเนี่ย ครั้งหนึ่งก็ครั้งแรก ครั้งหนึ่งก็ครั้งแรก โอ้ย เขาไม่ได้รู้ซื้อนี่ เขาไม่ได้รู้ซื้อนี่ แค่ 11 รอบ แค่ 11 รอบ อย่ามาทำเป็นบ่นเลยป้า คนอื่นโดนหนักกว่านี้อีก ปกติรับงานเท่าไหร่ รอบ 500 อะ รอบ 500 อะ รอบนี้ให้ 5,000 รอบนี้ให้ 5,000 11 รอบมันขายไป 500 นะ 11 รอบมันขายไป 500 นะ อ่ะ ปิดปากซะ หยุดร้องไห้ อ่ะ ปิดปากซะ หยุดร้องไห้ Nyob zoo na, ntawm no kuv kuj yog Kws Tshuaj Vwj Xyooj yom, kuj yuav los tham txog ntawm kev kho cov kab mob sib kis ntawm no kom zoo tu qab yom. Muaj coob leej tshaj plaws uas nej kheev kho tus kab mob sib kis ntawm no tiam sis nej kho tsis tau zoo tu qab yom. Yog li ntawd qee koj lub sij hawm li ob peb nas this los mloog, kuv yuav muaj txoj hau kev kho koj tus mob rau koj kom zoo tu qab. Xws li cov mob uas kuv Kws Tshuaj Vwj Xyooj kho los mus, xws li tus mob koj kis tau lawm koj tso zis kub ntsim ntxais koj li chaw mos los tias tawm poog ntseg poog nro los mus, los yog hais tias koj hub xwm tau tias ntawm koj li chaw mos tawm ib co pob liab pes vog los tias nqaij laim chua leeg yom, thiab dhau ntawd lawm los mus rau nqaij sau nqaij qawj tej no yom, thiab hlav ib qaib li ntawd. Los yog tias ib tug poj niam uas coj khaub ncaws dawb loj loj yom, thiab tsev me nyuam poob qis a xej, yuav ua rau koj hub xwm tau tias tso zis nws yuav tsw ntxhiab tsw phem heev no tias cov kua khaub ncaws dawb ntws txog twg nws yuav txob khaus txog ntawd yom. Yog koj tab tom muaj tus mob xws li kuv hais ntawm no, txoj siab deb, sau ntaub sau ntawv rau kuv tus xov tooj xov, los yog koj tuaj xeev ham rau kuv tau, kuv muaj lus pwm xam rau koj txhua lub sij hawm na. Ua tsaug ntau. Zoo tu qab yom, kuv thov tsaug ntau tus tij laug uas nws tseem pab xa nws suv tshuaj ntawm no kuv noj thiab. Yog tias ho muaj nws suv tshuaj ntawm no ces xyov kuv yuav ua li cas li. Kuv thov tsaug ntau tus tij laug uas nws tseem pab xa nws suv tshuaj ntawm no kuv noj thiab os. Yog tias leej twg muaj tus mob li uas kuv muab no los ho sim kom yog tus tij laug no los noj seb puas pab tau koj li cas hu kuv ces tus tij laug suv tshuaj ntawm no yog ib suv uas pab tau kuv zoo tshaj plaws na. Thov tsaug ntau tus tij laug ntawm no. Thaum kawg no thov tsaug rau tsoom saib txhua leej txhua tus thiab koj tus ho tau pab share kuv daim video no mus. Thov koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau xyoo 2025.